Ya şu bana şey diyen kız vardı ya. Pardon, bir şey soracağım. Ben uyurken beatbox yaptın mı az önce? Uyurken beatbox yapmadın mı? Geçen gün annem beni uyandırdı da uyurken beatbox yapıyorsun dedi. Horlarken beatbox yapıyormuşum ben. Horlarken beatbox yaptın mı? Yapmadın mı? Horlama isminin ilk nereden çıktığını biliyor musunuz? Şimdi Küba'da 1901 yılında Loretta adında bir otelde Konnichiwa Tonte adında biri kalıyor. 1901 yılında saat gece 2.53'te otel odaya bir ses kaydı bırakıyor. Sonra işte o ses kayıtlarını inceliyorlar. Ses duyuluyor. Ses de böyle falan diye. Sonra hükümet yetkilileri NASA'ya falan gönderiliyor. Hani ne oldu içeride diye. NASA yetkilileri diyor ki bunun ismi uyumada yapılan bir eylem. Buna bir isim koyalım dediler. Uyuyan kişinin ismine bakıyorlar. Horace Tonte diye ya. Yani hor. O isim oradan geliyor. Lama da otel. Horlama. Böyle çıkıyor. Kocaeli'de bir öğrenci evinde değil, Norveç'te bir kütüphanede okudum. Neredeyim ben? Dün gece tıraş olurken seni kestim ama uykudaydım. Kamera şakası çekiyorduk. Kamera şakası. İnsanın yanında horlama. Teşekkür ederiz tekrar için, sağ olun. Kusura bakmayın. YouTube The Post kanalı. İnsanların yanında horlama şakasıydı. YouTube'da The Post kanalı. Üstüm nasıl? Yeni imaj. Kamera şakası yapıyordum. Atalım mı bunu? Kullanabilir miyiz? Tamam, teşekkür ederim. Şubat ayının ortalarında Lorideri adında bir otel var. Orada Local Tanton diye bir karı... Gel.